Horas. Burungkan tua tu burungkan adu. Aku padamu. Kembali lagi bersama saya Jani Joshua Simanjuntak Cayang Mami Papi Cipudan selamanya forever do you do. Jadi amang inang, tu angka dongan-dongan, jangan lupa like, comment, share, subscribe, dan juga sebanyak-banyaknya. Oke ma da, mauliate. Oke, jadi au songon na biasa naeng marcerita muse ate tu damang dohot dainang. Nang hami na pinaribot manang di dia pe maringanan, sai tongtong ma di bagasan las ni roha, mauliate. Jadi amang inang, adong ceritangku. Adong ma aek godang. Jadi iboto hamu do aek godang kan, bahasa Indonesianya air banyak. Ataupun sungai. Ima bahasa Inggrisna sungai. Jadi amang inang, aek godang on di samping sebelah kanan adong desa Porngis. Ndang desa Porngis, memang pendudukna Porngis, i do kan? Di sebelah kanan pendudukna Porngis, di sebelah kiri pendudukna tong Porngis. Jadi di tonga-tonga ma aek godang on, i do kan? Di sada tingki mate ma keluarga ni Porngis na di sebelah kanan on, i do, mate. Ala mate, tarbarita ma tu Porngis na di sebelah kiri on, i do kan? Tarbarita ma tong, ah, mate keluarga ni halak an ba, mate amang ni si aha, inna tong kan. Memang kebetulan Porngis do, alai halak on adong do, tong do maramang-amang halak on kan. Jadi ala mate, tarbege ma tong tu halak on. Ingkon laho do hita da. Apalagi hita sijalo soit, inna kan. Tarima nuaeng i manang na disi kan. Ingkon laho do hita, inna kan. Jadi amang inang, kebetulan di aek godang on ndang adong dope jembatan. Laho mengelewati, menyeberangi, ndang adong jembatan, i do kan. Jadi tompu ma lewat kapal do, kapal. Lewat ma kapal. Manompang ma Porngis on. Nga, anggo halak on tong nga maniop pandang be tong sude kan. Manompang ma tong dope Porngis on. Ah, ro jo hami, ro jo hami. Op, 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 inna. Ro ma kapal on. Ndang marrem, ndang marrem. Ndang marrem, inna. Mangalompati ma sude Porngis on kan, mangalompati. Jadi amang inang, nga laho mangalewati, menyeberang tuson, ingkon mangalewati godang on do tong buti. Oh, angka air terjun, i do tong kan. Hape kapal on ndang marrem. Jadi nga mardalan be tong kapal on balok be kan. Anggo na i bagas on, angka Porngis on, rem, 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 inna tong kan. Nga ro, ndang marrem, ndang boi rem, ndang boi rem, inna tong kan. Tek ma do. Jadi adong ma silewatan ni halak di godang on air terjun. Dilewati halak on ma air terjun na mansai dorat sian, i do kan. Nga sude be tong maniop, nga sude be marsorak. Rem, rem, nga inna be tong kan. Ro ma dope kapal on. Ndang boi rem, ndang adong remna, ndang adong remna. Ujungna iboto hamu do. Madabu ma dope halak i. Tu sinna, tu air terjun i madabu. Ai na bagasan. Ta sinna madabu. Holan madabu iboto hamu do. Ro ma dope angka Porngis on kan. Hansit do i, hansit do i, amang o, amang o, amang o, inna ma tong kan. Nga madabu be halak i. Jadi nga hansit be tong. Iboto hamu do aha didok kapal on. Hansit do i, hansit do i, hamu holan hansitan songon i dope. Au nga sarsar, inna. Au nga sarsar, inna. Iboto hamu do aha kapal i. Santabi amang inang. Santabi angka dongan, kapal i te do, te. Bae, ai mumbang do kotoran di aek godang. Jadi alana mumbang on, ai kan boi do naeng on mardalan buti. I do kapal i. I do ditompangi Porngis i. Ba dia marrem. Jadi kan molo antong tu batu kotoran, te, huroha na adong do kotoran di ginjang. Na adong do huroha antong, molo antong kotoran tu angka batu, sarsar do i, ba masarsar sude kotoran i. Jadi on sekedar cerita do ate. On angka cerita-cerita na jolo na on ate amang inang. Hita asa terhibur do molo tung adong angka bahasa na so pas. Au minta maaf alai on sekedar hiburan do tu hita saluhutna. Horas, horas, horas. Mauliate. Oke ma da.